Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Алена Алтухова тата пирӗн паянхи хӑна Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн илемлӗх ертӳҫи, Раҫҫей Федерацийӗн халӑх артисчӗ Юрий Васильевич Васильев. Сывлӑх сунатӑп, Юрий Васильевич. Сире ҫавӑн пек ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Юрий Васильевич, нумаях пулмасть Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн проекчӗ патшалӑх грантне тивӗҫрӗ. Каласа парсамӑрччӗ ҫак проект пирки. Юлашки 30 ҫул енне пирӗн манпа пӗрле ӗҫлеме пуҫларӗ пирӗн тӗп балетмейстер Александр Валентинович Ангаров. Вӑл пирӗн ташӑ искусствине питӗ пысӑк шая хӑпартма пултарчӗ. Паллах, халь ӗнтӗ вун ҫул ҫитнӗ кӑҫал Александр Валентинович пинтен уйрӑлса кайни ҫак 30 ҫул хушшинче 12 пысӑк концептуаллӑ программа лартма пултартӑмӑр. Ҫавӑнпа та кашни программӑн ҫичшер сакӑршар ташӑ тухатчӗ. Вӗсене, паллах, пӗр концертра тытса тӑма май ҫук тата ҫитменнине халь ӗнтӗ пирӗн концертсене ҫӳрекенсем вӗсем ӗлӗкхи шедеврсенчех мар, хальхи ҫӗнӗ ташӑсене те курасшӑн. Ҫавӑнпа та хушӑран хушӑ, паллах, ун ташшисем пирӗн программӑран тухаҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа та ҫав ташӑсене тытса тӑрса вӗсене йӗркеллӗ кӑтартас тесе ӗлӗкхи ташшисене тепӗр хут аса илсе ҫӗнӗ ӑрупа ташӑра ташлакансем пирӗн час-часах улшӑнса тӑраҫҫӗ. Вӗсене ҫӗнӗ ӑрӑва ӗнтӗ ҫав ташӑсене вӗрентсе ун стилистикине, ун йӑла-йӗркине кӑтартас тесе ҫак проекта ҫыртӑмӑр ӗнтӗ. Тепӗр ӗнтӗ пӗчӗк сӑлтав вӑл килес ҫул Александр Валентинович пурӑннӑ пулсан 70 ҫул тултаратчӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак тӗпрен каласан ҫак юбилее халаса ҫак программӑна ҫыртӑмӑр. Грантра икӗ пысӑк юрӑпа ташӑ ҫутти. Вӑл пӗри чӑваш туйӗ, тепри ҫимӗк каҫӗ. Вӗсем ӗнтӗ вӗсене юрӑпа ташӑ ҫутине хатӗрлеме питӗ нумай вӑхӑт каять. Унта хамӑр халӑхӑн йӑла-йӗркине те пӗлес пулать. Хӑҫан мӗн пырать, хӑш историллӗ вӑхӑтра вӑхӑтри ҫак юрра ташшисене илетпӗр. Хальхи, элекреххи, кивӗреххисем-и, уна та пӑхса тухас пулать. Мӗнле пулнӑ, композиторсемпе нумай ӗҫлеме лекрӗ, унтан поэтсемпе те, унтан хамӑн капӑр ҫипӗҫ тума та тума пӗлес мӗнле сцена ҫине кӑларас пулать. Унтан ташшисене лартас пулать. Тата вӑл питӗ пӗчӗк спектакль. Унта ним те ытлашши пулма пултараймасть. Ҫаксем икӗ номер те вӑл чӑн-чӑн шедевр. Вӗсене пин халӑх анчах мар, вот эпир теме нумай ют ҫӗршывсене те ҫӳренӗ, илсе тухса ҫӳренӗ ҫак номерсе. Вӗсене курсан яна калаҫҫӗ, вот ку чӑн-чӑн номерсем. Чӑнах та вӑл номерсем те нумай халь кивелсе пыра пуҫларӗҫ костюм енчен те. Вӗсен ӗлӗк питӗ нумай концертсем панӑ пирки тата ҫитменнин тенех телекуравҫӑсене пытарасшӑн мар. Вӑл ҫутисене хатӗрленӗ чухне питӗ нумай вӑхӑт килни пирки хӑшне хамӑр та пӗлместпӗр, мӗнлерех пулса тухать ку номер вӑл. Вара хӑшне ҫав ҫи-пуҫ тумне ӗнтӗ хатӗрлесе ҫитерейместӗмӗрччӗ. Яланах вара ӗнтӗ хамӑн гардеробра мӗн пур, ҫавӑнтан пуҫтаратпӑр та ӗнтӗ, ну ку анатри чӑвашсен, ку тури чӑвашсен мӗн пур пирӗн ҫавна тӑхӑнтарас ӗнтӗ. Вот ни туйне, ни ҫимӗк каҫне йӗркеллӗ кутарччен хӑйсен мӗнле кирлӗ костюмпа пек кӑларайман. Халь не ҫак грантпа усӑ курса чӑн-чӑн художник-дизайнерсене чӗнсе вӗсене йӗркеллӗ тӗллев лартса тӑватпӑр ҫав костюмсен йӑла-йӗркисе. Унта ведь нумай халӑх сӑрпуҫ геройсем те нумай кинӗ те ӗнтӗ, каччи те, хӗрӗ те, сар хӗрпе сар каччи, ашшӗ-амӑшсем те иккенчен те, унта мӑн кӗрӳсем те, тем такам та усей каҫне тӑхӑнтартас пулать. Ҫимӗк каҫӗнче ун пеккисем вылянӑ вӑхӑнче та арҫынна тӑмланнисем те хӑйсем, хӗрарӑмна тӑмланнисем те усете веҫ пин туса кӑтартас пулать. Тата реквизит питӗ нумай унта ӗнтӗ. Вот унта йывӑҫсем те, куркисем те, тем те пур. Пурне те ӗнтӗ хӗрӗнлӗх покрывали та кирлӗ. Ну, нумай. Питӗ нумай. Вара ҫаксем веҫ йӗркеллӗ туса кӑтартасшӑн. Паллах, икӗ номерӗсем те, ну, пӗр. Ҫур сехет енне пырӗҫ тейпӗр, унпа концерт тӑваймастӑн, ытти ҫак ӗнтӗ сӑлтавпа усӑ курса пӗр ытти ташшисене те нумайӑшне ҫӗнетсе кӑларасшӑн программӑра вӑл ӗнтӗ пӗр сехет ытлашшипех пулать. Ну, ӗнтӗ вӑл пысӑк концерт пулать. Унта ӗнтӗ Александр Валентиновичӑн номерӗсемсӗр пуҫсӑр хӑш-пӗрисем хальхи номерсем те каҫ, но тӗп ӗнтӗ пулать программа унӑн хайлавӗсем. Александр ну, тӗпрен каласан ҫак икӗ пысӑк сюита. Юрий Васильевич, вот пӗтӗмӗшле ҫак постановкӑна миҫе ҫын хутшӑнма палӑртнӑ? Эпир ӗнтӗ манпа пӗрле ӗнтӗ Людмила Михайловна Няньпа пирӗн хальхи тӗп балетмейстер. Вӑл Ангарпа пире вӑл кӗтсе илчӗ теес пулать тепӗр Александр Ивановичпа 1976 ҫулта килсе ансамбльте никам та ҫук Людмила Михайловнӑсӑр пуҫсӑр. Вӑл ӗнтӗ унччен педагог-репетитор пулса тет. Вӑл ӗнтӗ унти ташӑ тытса тӑратчӗ, вӑл ӗнтӗ лайӑх пӗлет, коллектива лайӑх пӗлет, артистсене лайӑх пӗлет. Вара вӑл пир ҫак ансамбле кӗме те пулӑшрӗ иксӗмӗре те, мӗнле ӗҫлемелле ансамбльте. Ну, вӑл ӗнтӗ кайран тепӗр 4-5 ҫултан карӗ вӑл халь ӗнтӗ Ҫӗрпӳри культурӑпа ҫутӗҫ училищинчи хореографи умне тытса тӑма пуҫтарчӗ. Халь ӗнтӗ Шупашкарта вӗсем культура училищинче. Ну, ӗнтӗ ҫак Александр Мартинович кайнӑ хыҫҫӑн эпир хамӑн пата чӗнсе илтӗмӗр. Халь вӑл пирӗн тӗп балетмейстер шутланать. Вӑл Ангаровӑн ӗнтӗ ташши юррисе пурне те лайӑх пӗлет, ун стилистикине мӗнле ӗҫлемеллине. Ну, ӗнтӗ паллах, халь юлашки ҫак юлашки 15-20 ҫултан ҫак видеокамерӑсем пуҫланнӑ пирки хӑш-пӗрисем нумайӑшне ҫырса илме ӗлкӗртӗмӗр эпир Александр Иванович хӑй пур чухнех. Вот вӑл. Унтан, паллах, конечно, художниксем. Но пирӗн юлашки вӑхӑтран те пӗр 20 ҫул енне пӗр Любовь Михайловна Вдовичева тепӗр. Вӑл чӑвашсен, эп шутлатӑп, чӑвашсен чи чаплӑ, чи илемлӗ, чи ӑслӑ, чи пултаруллӑ дизайнер. Вӑл чӑваш костюмне йӗркеллӗ пек тата ҫитменнине тепӗр концерт коллективӗ пулнӑ пирки ӗлӗкхи аутентикӑллӑ костюмпа тухма тӑрӑшмастпӑр костюм пин хальхи чӑваш вот хальхи чӑваш мӗнле вот чӑваш костюмне хӑй ӑсӗнче шутласа кӑларать мӗнле ун костюм тӑхӑнас килет вӗт ӗлӗкхи костюмсемпе ӑна ялти фольклор ушкӑнсемпе тӑхӑнас пулать пирӗн концерт коллектив урӑхла ҫавна Любовь Михайловна Довчик питӗ лайӑх пӗлет вӑл юлашки вӑхӑтра веҫех ун костюмӗсемпе ҫӳретпӗр те. Ну, тепӗр художниксем тата иккӗн пирӗнпе ялан ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл Валентин Васильевич Федоров, вӑл оперӑпа балет театрӗн аслӑ художникӗ, вӑл питӗ фольклора лайӑх пӗлет, чӑваш питӗ нумай юлашки программӑсем пире нумай пулӑшать. Тепри вӑл, конечно, Надежда Федоровна Ильина, вӑл та чӑвашсен тахҫантанпах уна пурте пӗлеҫҫӗ. Ҫак костюм, чӑваш костюмӗпе, костюмпе ӗҫлекен художник тепӗр. Вот ҫавсем виҫҫӗн пирӗнпе нумай ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем калле пире пулӑшаҫҫӗ, паллах. Унтан, конечно, вот яш капӑр тумне ӗнтӗ, хушпусене, тухьясене, хӑлха ҫаккисене, мӑчӑххисене кунта вӗт туйра вӗт вӑл туй вӑл чӑвашсен хӑйӗн хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартакан выставка темелӗхе курӑну михсен туя ӗлӗк эп хам пӗчӗк пулни аста пунать чӑн-чӑн уява пуҫтан пуҫтанатчӗ халӑх. Вот кашни ҫын илемлӗ тӑхӑнма тӑрӑшать. Туя каяканнисем те а туйра хутшӑнаканнисем там хӑйсен чи капӑр тумӗсене тӑманса килеҫҫӗ. Ҫавна та пирӗн кӑтартас килет. Сцена ҫинчен пирӗн халӑх, чӑваш халӑх халь мӗнле тумланма пултарать. Мӗнле хӑйӗн капӑр ҫимӗҫ тупӑшне организовать тума пултарать сцена ҫинче. Ҫавна кӑтартаҫҫӗ. Вот. Вӑл ӗнтӗ вӑл енчен те туй вӑл ӗнтӗ Анисим Васильевич Астамассин-ҫке, вӑл ӗнтӗ тури чӑваш хӑй те. Ҫавӑнпа та Юрий Киви тури чӑвашсен ҫавӑнпа та вӑл унай пӑратнӑ ҫак тури чӑвашсен йӑла-йӗркисене пӑхӑнса лартнӑ. А ҫимӗк каҫне пире музыка енчен туса панӑ Николай Эриван. Вӑл хӑй Патӑрьел чӑвашӗ, унта пирӗн ҫи-пуҫ та анатри чӑвашсен, музыки те анатри чӑвашсен, унта ӗнтӗ усканӑвӗсен ҫавӑнпа унта та урӑхларах костюмсем пулаҫҫӗ. Вот ҫавсем веҫ ӗнтӗ эпир калапӑр, мӗн кирлӗ пире художниксем калас чухне ӗнтӗ и ыттисемпе те ҫав ытти мӗнсе тӑвакансемпе вот ҫавӑн пек. Репетицисем пуҫланни, премьерӑна хӑҫан кӗтмелле куракансен? Премьери тепӗр ҫултан октябрь уйӑхӗнче пулать. Как раз Александр Валентинович ҫуралнӑ кун енне тума тӑрӑшӑпӑр. Халь ӗнтӗ репетицисем артистсемпе пуҫланман, анчах та дизайнерсемпе, постановщиксемпе эпир уже ӗҫлетпӗр. Тавтапуҫ Юрий Васильевич пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн тата тавтапуҫ сире кӑсӑклӑ калаҫушӑн. Тавтапуҫ. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, аса илтеретӗп. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн илемлӗх ертӳҫи, Раҫҫей Федерацийӗн халӑх артисчӗ Юрий Васильевич Васильев килчӗ. Чипер юлӑр.